jembem ya. Apo gawe ujan-ujan cak ini? Ah, nasihati dulu ah. Kau ni apo gawe, At? Ujan-ujan jalan kaki ni, At. Sengajo, Bang. Ngapo? Biar wong dak tahu kalau aku lagi nangis. Wah, kau ni banyak tingkah nian pulo. Ini lah, betul dulu. Pakai rusak lensa kamera ni. Ado masalah apo, wahai anak muda? Ini lah, Bang. Nunggu ngajak nikah. Terus masalahnya apo? Yo, aku masih mudo, Bang, kuliah belum tamat. Kau melok aku. Hari Rabu tanggal 20 ke KP Dak Beringgon. Ado apo? Ado penyuluhan live on air BKKBN tentang fenomena nikah muda. Nah, sekalian kau ajak Nurul, biar dio ngerti. Sudah lah, Rul, kagek, Rul, masih nikah, Rul, masih mudo, Bang. Tolong jelasin, Bang, aku marah, Bang. Kelamoan nunggu dio. Nah, sini ngirim undangan. Jangan dak datang. Selamat. Buruk tergantung lagi kalau.